Nunga tarida las ni rohana i. Asa saut ma ampe sahat dohot tua. Asa saut na nilehonon ni Debata mulai sian na bolon. Asa jadi ma tutu. Dapot na jalahan, dapot na luluan, ganjang umur ni amang on, saur matua, lumobi ma inang nami on. Sai tongtong ma matua pengpeng on, asa tongtong mangarahut di angka pinomparna saluhutna. Baen damang ma gondang mula jadi, asa jadi sude angka niluluan, jadi angka sangkap ni roha. Mari ma. Jadi sai rohangku amang uda, baen ma, on ma jolma minta gondangmu amang uda, dohot pangidoanmu, hombar, asa sai dapot las ni roha ni angka pinompar masa ni anak boru, bere-bere ma. Itu anakku ho. Di partuturon. Itu bapak. Mauliate bapak, amang uda. Amang na malo nami. Tengok kita, tengok kita. Dengkan ni bapak, minta ni bapak tau deh. Susun unga uju. Miak ni ompung nami na martua sude. Martangiang hita, martangiang hita. Baen ma sian nompar. Di tortorangku. Gondang ni ompunta na martua Sipigi. Gondang ni ompunta na martua Sipigi. Rap dohot. Coba lele situ, Mas, ambil bajunya di tas. Sampai gini. sampai sangap. Sampai tua.